Daws, zoo siab nej sawv daws thiaj los mloog kuv nyob rau ntawm peb tshooj TV no na. Hnub no kuv yuav los mus coj nej tham me ntsis xov xwm uas tshaj tawm los ntawm koom haum hais xov xwm USA Today na. Mas zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg zoo heev na, tu siab kho siab thiab tsis tas li ntawd raug luag lawm ntshe yuav raug yus thiab. Qhov xov xwm no ces yeej tsis txawv deb ntawm tham txog qhov ICE ntes tib neeg. Kuv muab tham rau nej hais tias muaj ib tug txiv neej na, mas nws kuj nyiam Donald Trump lub hom phiaj thiab nws ntseeg txog Donald Trump. Ces nws yog ib tug ntawm lab lab tus pej xeem uas tsa paib los tsa, vote los vote rau yawg Donald Trump. Ces tus txiv neej no mas muaj lub npe hu ua Bradley Bartel, nyob rau lub xeev Wisconsin na. Nws tus poj niam lossis yog nws tus hluas nkauj lub npe hu ua Camila Munoz no. Camila yog nws tus poj niam. Nkawd lub neej ces zoo li no, kuv muab tham rau nej. Muaj ib hnub nkawd ob leeg tau mus sib ntsib rau tom ib lub chaw noj mov, ib lub steak house noj nqaij txhiab nqaij ci. Ces nkawd sib ntsib ces nkawd cia li tau sib nyiam. Ces ob xyoos tom qab ntawd nkawd thiaj li tau los sib yuav muaj me tub me nyuam lawm. Muaj hmoo kawg li thiab txawj txawj khwv, nkawd kuj khwv nyiaj nkawd mus yuav tau ib lub tsev thiab nkawd ho muaj me tub me nyuam tib si, twb caum yuav cuag Amelikas txoj kev npau suav. Ces thaum lub sij hawm Donald Trump los mus sib tua nom no ces yawg Bradley Bartel ntawd na, yawg thaub no txawm mus vote rau Donald Trump ntawd na. Ces Donald Trump yeej lawm ces yawg kuj zoo siab kawg. Ces thaum Donald Trump yeej kiag ntawd xwb ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ho ya nyob hoom mus ua honeymoon rau puag nram Puerto Rico, teb chaws nrad qab teb nrad na. Ces nkawd mus honeymoon tag ces nkawd los txog tom tshav nyob hoom. Nkawd los txog tom tshav nyob hoom no ces Donald Trump cov tub rog ICE ntawd cia li vij vog nws poj niam nug kiag hais tias, koj puas muaj citizen, koj puas yog pej xeem Amelikas no na. Thaum los check in rov qab los rau Amelikas teb ntawd na, ces vij vog nws tus poj niam, vij vog tus pog Camila na. Ces Camila teb ncaj nraim hais tias, kuv tseem tsis tau yog xam xaj Amelikas no xwb ces lawv chua ntiag ces cia li coj lawm ces tsis pub los rau Amelikas teb, ua rau yawg thaub Bradley Bartel uas tus vote rau Trump thiab tus xaiv Trump ua nom ntawd mas tu siab kawg nkaus qhov nws tau vote thiab tau xaiv Trump ntawd na. Zaj dab neeg no yog tshaj tawm los ntawm USA Today lub nroog Wisconsin. Es muab tham rau nej paub hais tias lawv tsis tau qhia meej hais tias nws puas muaj txim txhaum, kuv nyeem hauv tsis pom lawv hais txog nws lub txim txhaum. Tiam sis raws li kuv khaub cai xwb no mas tus no ces zoo ib yam li peb cov niam mos ab es nim no tuaj teb chaws no thooj thiauj tuaj, lossis yog tus txiv muab tos tau tuaj es ntshe muaj ib yam dab tsi twg lawm ntag na, muaj ib qho paj vam dab tsi twg ntag, es mus thooj thiauj ces rov qab los txog tom tshav nyob hoom ces lawv muab sawv lawm tod xa rov qab mus rau teb chaws Peru lawm no na. Ces nkawd txoj zaj dab neeg ces yog qhov hais tias ib, tus txiv mus xaiv Trump, ob, nkawd tau sib yuav muaj vaj muaj tsev muaj me tub me nyuam, peb, nkawd mus honeymoon thaum Trump yeej nom kiag es nkawd vote rau Trump tag. Ces nkawd mus honeymoon zaum no ces yog zaum kawg ntawm nkawd lub neej los txog tom tshav nyob hoom xwb ces Camila raug ntes thiab muab xa rov qab mus rau teb chaws Peru lawm. Ces tam sim no ces tshuav Bradley Bartel nrog nws cov me nyuam thiab nrog lub tsev nyob rau pem lub nroog Wisconsin. Es ua tsaug qhov no muab qhia nej paub hais tias lub neej no tsis yog raug lawv xwb, ntshe tsam ho yuav raug yus thiab. Es zaj dab neeg no kuj txaus tu siab na. Es yus vote rau Trump los ntshe yuav mob mob yus siab thiab yog lawv muab yus tus hlub ntes muab xa rov qab lawm. Es thov kom nej cov niam mos ab thiab txiv mos ab noj qab nyob zoo na, ua tsaug.